Estátua saudozu Prezidente Nicolau Lobato to'o ona iha Soibada, família sira simu ho matan-been. Sábadu ne'e, estátua saudozu Prezidente Nicolau Lobato ne'ebé halo husi eskultór timoroan ida iha Baucau, lori ona ba saudozu nia moris-fatin iha Soibada, munisípiu Manatuto, hodi tau iha jardín ida ne'ebé konstrui husi Prezidente Repúblika no família. Eskorta estátua saudozu husi Baucau ba Soibada halo husi membru F-FDTL no akompaña husi José Lobato nu'udar oan, Rogério Lobato, Prezidente CCLN munisípiu Baucau, Cornélio Gama L7, no ekipa Prezidénsia Repúblika nian. Saudozu nia estátua to'o iha Soibada, simu ho respeitu no sentimentu husi família no autoridade lokál sira, tuir kultura Timor-Leste nian. Iha momentu ne'e, família sira mós hamonu matan-been hodi fó omenajen ba saudozu ne'ebé liu tiha tinan 50 foin vizita fali nia rai moris-fatin, ne'ebé la'ós ona nia isin mak bá, maibé ho de'it nia estátua. Momentu ida-ne'e, ha'u hakarak ha'u espresa ha'u-nia sentimentu kle'an tebetebes ba ita-nia saudozu ne'e tanba nia hanesan Prezidente da Repúblika, komandante das FALINTIL, ne'ebé sai iha Soibada ne'e tinan 50, fulan ida, ohin nia tama fila fali iha uma fatin. Sai husi uma fatin ida-ne'e, tinan 50, fulan ida. Tanba ne'e tama mai ami hotu-hotu sente hanesan pelumenus hetan nia ruin. Agora mai hanesan nia estátua de'it, ami haree nia fotografia de'it, pelumenus nia ruin to'o mai, ami kaer tiha ho liman, haree ho matan, ami dehan, oh, ida-ne'e kala prezidente nia ruin maka ida-ne'e ona, nia estátua bele mai bá, maibé nia ruin maka ida-ne'e ona. Tanba ne'e mak ami sente ami triste loos, família hotu-hotu triste. Hanesan ohin, saudozu ninia estátua to'o mai, hanesan família mós hanesan autoridade iha postu administrativu Soibada sente kontente, maski momentu sai husi família nia leet ho isin-lolon, i bá luta ba funu hodi hetan libertasaun ba rai doben Timor-Leste no ikus fila mai ho nia estátua, maibé ami sente kontente. Preparasaun ba iha inaugurasaun, hein de'it data husi família koordena ho Prezidente, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, tanba husi inaugurasaun sei marka prezensa direta husi Sua Exelénsia rasik, Prezidente da Repúblika, tanba inisiativa família hanoin, no sira ninia proposta ne'e direta kedas ba iha Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Ohin loron, ita lori ona saudozu nia ilas, nia estátua, mai harii fatin ne'e, mas ita seidauk hetan nia pardeiru iha ne'ebé. Pardeiru iha tasi laran ka Indonézia ka iha hela rai Timor-Leste. Nia estátua de'it hanesan isin-lolon, maibé nia isin, nia ruin seidauk hetan. Família buka hela ruin restos mortais iha ne'ebé, maibé buat hotu-hotu só avó Nana ho avó Ramos maka bele organiza. Husu ba avó rua ne'e, tanba sira na'in-rua agora ukun rai Timor. Ida prezidente, ida primeiru-ministru. Sira na'in-rua maka ukun rai ne'e, husu ba sira na'in-rua ka dehan katak, husu took ba iha nasaun Indonézia ita katak, be restos mortais ne'e iha tasi laran ka, iha Indonézia ka, iha hela rai Timor. Favór família ami, preokupa hela ba saudozu nia restos mortais ne'ebé oras ne'e seidauk hetan. José Lobato nu'udar oan husi saudozu hato'o agradesimentu ba ema hotu ne'ebé kontribui ba prosesu sira hahú husi harii jardín, halo estátua, no mós prosesu lori estátua husi Baucau ba Soibada. Jardín ne'e hanesan ita hatene, ita tau fatuk primeiru ne'e iha Fevereiru. Prezensa prezidente ninian. Inisiativa atu halo jardín ne'e mai duni husi señór prezidente, ne'e nia hasai husi ninia osan rasik. Oke. Ba dezeñu jardín ne'e, timoroan na'in-rua husi Soibada maka sira prepara dezeñu jardín ninian. Oke. Entaun, ita tau saida primeiru fatuk ne'e iha Fevereiru. Estátua ita, como se diz, bá enkomenda iha Baucau. Entaun, badaen naran José Pinto maka halo ninia estátua. Hanesan ita haree, ema timoroan hotu ne'ebé prepara estátua ninian. Oke. Kuandu ita haree ba estátua, liman loos ne'e, sin, kaer pistola. Iha liman seluk ne'e, orsida sei tau tersu. Tanba, como se diz? Entaun, jardín ne'e, ninia saida, naran sei tau, como se diz, Jardín Prezidente Nicolau dos Reis Lobato, Última Bala, a Minha Vitória. Estátua saudozu Prezidente Nicolau Lobato nian tau ona iha Jardín Memória saudozu nian iha Soibada, no tuir ajenda jardín ne'e sei inaugura iha loron 26 fulan Setembru tinan ne'e, husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Estátua ne'e ho nia naruk metru 2 liu, liman loos husi estátua saudozu nian kaer pistola, tanba saudozu nu'udar FALINTIL iha tempu okupasaun, no husi liman karuk tau tersu, iha ne'ebé hatudu saudozu nu'udar ema katóliku. Aleinde ne'e, família saudozu mós tau bala-musan ida iha estátua nia ain okos, hodi relembra saudozu nia moto ne'ebé ho lian portugés dehan: "A última bala é a minha vitória." Agostinho da Costa, Marcos Xavier, GMN.